IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Narway a residente iti syudad ti Lawag iti nagturong iti opisina ti Commission on Elections iti maudi nga aldaw iti voter registration para iti barangay ken Sangguniang Kabataan Elections ang maisayangkat into Nobyembre 2, 2026. Según ken ni Attorney Julius Balbas, election officer ti Comelec Lawag City, manipod iti nangrugi ti voters registration iti Oktubre iti napalapas atawen ket umaboten iti nasurok 3,000 ket patagasot digiti baro ang nagparehistro iti syudad. Kaya sa apo tatami 18 iti maudi nga pinagpa-register tayo para ti November 2 BSKA and kas makita tayo apo nakatado iti may nga kimamakam kada iti nga last day tayo, so we will accommodate them apo as long kompleto dagiti requirements da. Hindi nag-start tayo apo iti October ti pinagparehistro at dan iti 3,400 nga nag-register for Lawag City and manayunan pa apo ta makita tayo is ado talaga ti mag-register. Mainaigiti daytoy inlawlawag na akas kang runaan nga estratehiya ng isayangkat iti Comelec iti satellite registration kadigiti nagduduma a pagadalan para iti serbisyo ken mas maiyasideg kadigiti umili ng runa kadigiti agtutubo ang mga ramid iti karbenganda nga agbotos iti sumarunong nga eleksyon. At po ada iti more or less 4,500 na new registrants ito Lawag City. Ang runaan na po dito yung DGSK nga makunko na 15 to 17 tanap na pantay pa ngamin na po iti adunga eskwela kinadunga barangay. New registered po, newly registrants po DG in May, simaro na po DG transfer but tibalak na po is DG 15 to 17 na barong botantes tayo po. Until 5 PM tayo po tata, dito SM nga malpas iti registration tayo and then adamot po iti protocol in case nga adulaang iti umay, adamot po iti resolution tayo kadayta. Kamo dyanan na inyo na una iti Comelec nga awan iti mayawan nga agparehistro basta kompleto digiti requirements kas iti valid ID when no birth certificate. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.